Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Esperanto, Esperanto, la lingvo estu ĝi por homa familio. Marde, la 22 de majo 2012, kore bonvenigas vin, karegi aŭskultantoj. La tuta skipo de la Pola Retradio en la 1962 Esperanto elsendo el Varsovio, Barbara Pietrzak, Krystyna Grochocka, Maciej Jaskot kaj Tomasz Miller proponas komence mallongan kronwirusan kronikon. Sekwe aktualaĵojn inter kiuj ni prezentas novajn polajn proponojn por la listo de la Monda Kulturheredaĵo de UNESCO. La sciencbultena temo traktas pri interesaj propracoj de kupro, aparte interesa informo en la kunteksto de la pandemio. Hodiaŭ ni proponas krome la laŭvican literaturan segmenton, kiu enhavas laŭvican fragmenton de la romano Quo Vadis. Komence kronviruse informoj. Lau epidemiologo doktoro Paweł Grzesiowski daure la mondo troviĝas en la komenca fazo de la pandemio, kvankam la situacio inter unuopaj landoj multe varias. Rilate la aliajn landoj, Pollando troviĝas en pli favora situacio, dank al efike envivigita nacia kvaranteno. Tamen ekde la 4 de marto en Pollando oni notis infektiĝon ĉe 16.561 personoj, 827 pacientoj mortis, 6.131 resaniĝis. Inter la 1 de aprilo kaj la 4 de majo en Pollando, malsame ol en aliaj landoj, la uzo de la urbaj bicikloj estis malpermesita. La situacio ŝanĝiĝis ekde la 6 de majo kaj la lasta semajnfino, kun enorme bela kaj varma vetero, kaŭzis, ke biciklantoj eksvarmis sur la urbaj biciklaj vojetoj. La operatoro de la Varsovia veturilo zorgas pri la sanitara sekureco de la veturiloj, same kiel antaŭ la malpermeso. La biciklantoj estas petataj uzi gantojn, multaj uzas la buŝmaskojn. Ĉi-semajne oni atendas pliajn paŝojn liberigantajn la sociajn rigorojn pro la kronvirusa epidemio. Aparte atendata estas refunkciigo kun necesaj sanitaraj rigoroj de frizistaj kaj beligaj kabinetoj, restoracioj. Laŭ la opinisonda Ibris, poloj plej forte sentas mankon de frizistaj servoj, eblecon viziti privatajn kuracistajn kabinetojn, servojn ligitajn kun klerigo. Sur laŭvicaj lokoj troviĝas ebleco viziti rapidmanĝejojn kaj restoraciojn, sportajn objektojn. Parolas Varsovio kaj jen pliaj aktualaĵoj. La operatoro de la landa Nubo, Nuba Computado, subskribis strategian partnerecon kun la mondskala teknologia kompanio Microsoft. Tio malfermas laŭvican ĉapitron en la konstruata en Pollando platformo, certiganta al publikaj entreprenoj kaj institucioj al iron al la plej modernaj solvoj de la nuba komputado kaj akcelas la ciferecan transformon de la mastrumado. Kadre de la kontrakto pri partnereco kun la pola operatoro, Microsoft funkciigos en Pollando sian unuan regionon de la alifarado de donitaĵoj en la centra orienta Eŭropo. La partnereco con Microsoft estas laŭvica strategia interkomprenigio inter la pola operatoro dum unu kaj duona jaroj post kiam ĝi kreiĝis.
En septembro 2019 la pola operatoro subscribis contracton pri strategia partnereco con Google. Dank al tio en Pollando creigas la regiono Google Cloud, alie centro de teknika kaj programada infrastrukturo por klientoj el Pollando kaj el la tuta regiono de la centra orienta Europo. Pollando prezentis du pliajn proponojn al la listo de la Monda Kulturheredaĵo de UNESCO. La unua rilatas al la ducentjara tradicio de la aranĝado de flortapiŝoj okaze de la festo de la Dia Korpo organizataj en la lokoj Spicimierz, Klucz, Olszowa, Zalesie Śląskie kaj Zimna Wódka. La festokazaj procesioj tie estas grava evento en la lokaj socioj, kies reprezentantoj komune preparas siajn paroĥojn por la solenaĵoj. La aranĝado de flortapiŝoj integras la tutan medion ĉirkaŭ la ĉiujaraj festsolenadoj. Gravan rolon plenumas en tio la plurgeneraciaj familioj, en kiuj la religiemo estas esenca elemento de la individua kaj kultura identeco, kaj la tradicio estas perata de pli aĝaj al pli junaj familimembroj. La alia propono, kiun komune prezentas 24 ŝtatoj, estas la falkodresado por ĉasi bestojn en ilia natura medio. Tiun proponon kunordigas la Unuiĝintaj Arabaj Emirlandoj, lanĉinte ĝin en 2009. Pollando aliĝis al ĝi en la tria raŭndo de la pestvastigo. En nia lando la difino falkodresado rilatas al la ĉasarto kun tagaj rabobirdoj kaj havas longan historion. Aktuale la falkodresado ligiĝas aldone kun la biologia protekto. Temas pri timforigado de nedezirinda birdaro, ĉefe el flughavenoj, fruktoĝardenoj, rubostaplejoj, parkoj, historiaj objektoj kaj aliaj. Pola Retradio daŭrigas la Esperanto-elsendon. Ne cio estas saĝa sur la ter, konata la afer. Kanzonon belan konas mi, mi tuj plenumos gaje ĝin, ĝi ankaŭ servu vin. Se kie ajn sonoras ĉi refren, ekkantas ĉiujn. La sinjorino, la sinjoro en la proksimo, en la for, ĝi fluas el la kor. Hej, hi, tiu melodi, vere ĉarme sonas ĝi. Ĝin eĉ papak ripetas en imak, kaj bojas ĝin vertak parara. Hej, hi, tiu melodi, vere ĉarme sonas ĝi. Ĝin eĉ papak ripetas en imak, kaj bojas ĝin vertak. Kantis Andrzej Tomecki. Parola z Varsovio, nien nia ĉisemajna scienca bulteno. La aplico de cupro por la curacai celoi estis conata iam en la antiqua Egipto, sed nun oni malkovras tion de nove. Scientistoi el la usona Purdue University en Indianao constatis che kiel kroma armilo contrau COVID-19 povas iu grade roli giuste ci tiu metalo. Analizante la conduton de bacterioi sur diversai surfacoi, ili malkovris eksterordinarain proprecoin de cupro. Nome, en recta contacto gi mortigas bacterioin liberigante ionoin, kiui disciras ilian cel membranon. Case de viruso, cupro detruas gian dono A kai rono A. Se la viruso sur plasta surfaco povas transdauri gis 72 horoi, sur la cupra gi restas activa nur 4 horoin. La glata surfaco de cupro ne liveras multain konektopunktojn inter la metalo kaj mikroorganismo, tial la traiĝado de jonoj el la cupro al bakterio postulis tioman tempon. Tiun rezulton eblis plibonigi dank al nova lasera prilaboro de la metalsurfaco, en kies sekvo ĝi perdas sian glatecon. Tiucele en nanoskalo oni gravuris la metalsurfacon, tiel vastigante gian spacon. Tio ebligis grandigi la kvanton de la traiĝantaj jonoj. Dum testoj, la traktita tiel kuprosurfaco dum apenaŭ 40 minutoj tutece eliminis tiajn bakteriojn kiel E. coli aŭ Staphylococcus aureus. N
Ni daŭrigas la programon de la Pola Retradio en Esperanto. Quo vadis de Henrik Sienkiewicz en la Esperanto traduko de Lidia Zamenhof. Vinicius la unua interrompis la silenton. Quien vi estis, quiam la feiro explodis? Mi estis iranta, signoro, al mia amico Euricius, quiu havis buticon apod la granda circo, che mi estis giusta meditanta pri la instruo de Cristo, quiam oni comencis crii brulas. Homoi amasigis ce la circo, por ginsavi, cae pro sivolo, sed ciam la flamoi ecregis la tutan circon, cae crome comencis montris in samtempe en aliei locoi, oni devis pensi pri la propria savo. Ču i vidis homoin jetantein torcioin en la construajoin? Cion mi ne vidis, nepo de Eneo. Mi vidis homoin trabatantein al si per glavo la vojon en la interpremo. Mi vidis bataloin cae homa internajoin dispremita in sur la tero. Ha, signor, se vi tion rigardus, vi credus che barbaroi conqueris la urbon cae bucas la popolon. La homoi cercaue cris, che venis fino de la mondo. Quelcae tute perdis la prudenton, cae resigninte la forcuron, attendis sen pripense, che circau ilin la flamoi. Aliei frenesigis, aliei hurlis pro malespero, sed mi vidis ancau tiein, ciui hurlis pro gioio. Char en la mondo, o signoro, estas multei malbonuloi, ciui nestias taxi la bonfareson de via milda regado, cae tiuin justin legioin, lau ciui vi forprenas de ciui cion ili havas, cae proprigas tion al vi. La homo inesias paciri cun la volo de la dioi. Vinicius esis tro absorbita per la proprei pensoi por rimarchi la ironion vibrantan in la vortoi de Hilo. Tremo de teruro tracuradis lin ie la nura penso che ligia povus trovigi mese de tiu chaoso sur tiui terurei stratoi cioni dispremadis sur la tero homa in internajoin. Do kvankam pli ol dek vojojn li jam demandis de Hilo cion, kion tiu ci povis scii, li turniĝis al li ankoraŭ foje. Ĉu vi ilin vidis en Ostriano per la propraj okuloj? Mi vidis, filo de Venuso, mi vidis la fraŭlinon, la bonan ligon, la sanktan Linuson kaj Petron la apostolon. Antaŭ la brulo? Antau la brulo, mitro. Sed en la animo de Vinicius nascigis dubo, ču Hilo ne mensogas. Do haltiginte la mulon, li rigardis severe la maljunan grekon kaj demandis, kion vi tie faris? Hilo konfuziris. Ŝajnis al li vere, kiel al multaj homoj, ke kune kun la pereo de Romo venas ankaŭ fino de la romia regado. Sed dume li estis sola con Vinicius, cae li memoris che la lasta mal permessis a li, minacante teruran punon, spioni la cristanoin, precipe Linuson cae Ligian. Signoro, li diris, cial vi ne credas al mi, che mi ilin amas? Yes, mi estis en Ostriano, cer mi estas duone cristano. Però... Instruis min respecti virton pli ol filosofion, do ciam pli mi inclinas al virtuloi. Crom tio, signoro, mi estas malrice, cae ciam vi, Jovo, estis en Anciumo, mi ofte suferis malsaton ce miei libroi, do mi sidigiadis apud la muro de Ostriano, cer la cristanoi, quancam mem malricei, disdonas pli dalmosoi, al ciui aliei logiantoi de Romo cune. Tiu ci motivo scenis al Vinicius sufficia, li do demandis mal pli severe.
Kaj vi ne scias, kie por tiu ĉi tempo eklogis Linus? Vi foje punis min kruele por mia scivolo, sinjoro, respondis la Greko. Vinicius silentigis kaj ili rajdis pluen. Sinjoro, diris Hila post momento, vi ne retrovus la fraŭlinon sen mia helpo, sed se ni ŝin retrovos, ĉu vi ne forgesos pri la malriĉa saĝulo? Vi ricevos domon kun vinberejo apud Ameriolo, respondis Vinicius. Dankon al vi, Herkulo, kun vinberejo. Dankon al vi. Ho jes, kun vinberejo. Ili pasis nun la altaĵojn de Vatikano, kiuj ruĝe brilis de la brulo, sed post naumachia ili direktiĝis dekstren, por transirinte la Vatikanan kampon, proksimiĝi al la rivero, kaj transiĝinte sur la alian bordon, atingiĝis Porta Flaminia. Subite Hilo haltigis la mulon kaj diris: Signoro, bona ideo venis en mian kapon. Parolu, respondis Vinicius. Inter Janikulo kaj Vatikano post la ĝardenoj de Agripina estas subteraĵoj, el kiuj oni prenadis ŝtonojn kaj sablon por konstrui la cirkon de Nero. Aŭskultu min, sinjoro. En la lasta tempo la judoj, kiuj kiel vi scias estas multegaj en Transtibro, komencis kruele persekuti la kristanojn. Vi memoras, ke jam en la tempo de la dia Claudius estis inter ili tiaj malpacoj, ke la Cezaro estis devigita ekzili ilin el Romo. Nun, kiam ili revenis, kaj kiam dank al la protektado de la Augustino ili sentas sin sekuraj, tiom pli malhumile ili traktas la kristanojn. Mi scias tion. Mi tion vidis. Neniu edikto kontraŭ la kristanoj estis eldonita, sed la judoj akuzas ilin antaŭ la urboprefekto, ke ili murdas infanojn, adoras azenon, proklamas instruon neaprobitan de la senato, kaj mem ili atakas la kristanojn kaj invadas iliajn preĝodomojn tiel obstine, ke la kristanoj devas sin kaŝi. Kion do vi volas diri? Demandis Vinicius. Tio, signoro, ke la sinagogoj ekzistas malkaŝe en Transtibro, sed la kristanoj, volante eviti persekutadon, devas preĝi kaŝite, kaj ili kunvenas en forlasitaj budoj ekster la urbo aŭ en sablejoj. Tiuj, kiuj loĝas en Transtibro, elektis al si ĝuste tiun sablejon, kiun oni estigis por la konstruado de la cirko kaj de multaj domoj laŭlonge de Tibro. Nun, kiam la urbo pereas, sendube la konfesantoj de Kristo preĝas. Ni trovos sennombran amason da ili en la subteraĵo. Tial mi konsilas al vi, ke ni ĝin vizitu envoje. Vi diris, ke Linus iris Ostrianon, ekkriis malpacience Vinicius. Sed vi promesis al mi domon kun vinberejo apud Ameriolo, respondis Hilo. Do mi volas serĉi la fraŭlinon ĉie, kie mi povas esperi ŝin trovi. Post la eksplodo de la brulo ili povis reveni Transtibron. Ili povis ĉirkaŭiri la urbon, kiel ni ĝin nun ĉirkaŭiras. Linus havas domon. Eble li volis esti pli proksima al la domo por vidi, ĉu la brulo ne ekregos ankaŭ tiun kvartalon. Se ili revenis, tiam mi ĵuras al vi, sinjoro, je Persefono, ke ni trovos ilin preĝantajn en la subteraĵo, kaj en malpli bona okazo ni ricevos informojn pri ili. Vi estas prava. Sekve konduku, diris la tribuno. Hilo sen momenta pripenso direktiĝis maldekstren al monteto. Por momento la deklivo de tiu monteto kovris de ili la brulon tiel, ke kvankam apudaj altaĵoj estis en lumo, ili mem troviĝis en ombro. Pasinte preter la cirko, ili direktiĝis ankoraŭ foje maldekstren kaj eniris specon de intermontejo, en kiu estis
tute mallume. Sed en tiu ci mallumo Vinicius distingis amasoin da flagrantei lanternoi. Jen ili, diris Hilo. Ili estos hodiau pli multei ol ordinare, char aliei pregiodomoi forbrulis, au estas plenei de fumo, kiel la tuta Transtibro. Yes, mi audas cantadon, respondis Vinicius. Effective, el maluma malfermajo supre audiradis cantantei homoi vocei, cae la lanternoi malaperadis en gi unu post la alia. Sed ancau el flanca intermontajoi el sovadis in ciam novai figuroi, til che post ia tempo Vinicius cae Hilo trovigis mese de tuta aro da homoi. Hilo deiris de la mulo, cae farinte signon al knabo quiu iris apude diris al ni, mi estas pastro de Cristo, cae episcopo. Tenu nien muloin, cae vi ricevos mian benon, cae pardonon por la pecoi. Poste, attendante respondon, li enmetis la conduciloin en lian manon, cae mem aligis con Vinicius alla iranta aro. Post momento ili malsupren iris en la subterrajon, cae pasis antauen ce malclara brilo de la lanternoi laulonge de malnuma koridoro, gis ili atingis vastan cavernon, el kiu videbla oni antaue prenadis ŝtonojn, ĉar la muroj estis formitaj el iliaj freŝaj rompaĵoj. Estis tie pli lume ol en la koridoro, ĉar krom meĉlampoj kaj lanternoj brulis torĉoj. Ĉe ilia lumo Vinicius ekvidis tutan amason da homoj genuantej kun supren etenditaj brakoj. Ligian, Petron, l'Apostolon, Aulinuson, li povis nenie rimarki. Anstataue circavis lin ciu flanque visagioi solenei cae emociitei. En calcai videbla estis attendo, timo, espero. La lumo rebrinis sur la supren levitei ocul blancoi, sfito gutis de la fruntoi palei ciel creto. Calcai cantis cantoin. Aliei febre ripetagis la nomon de Jesuo, quelcai batis sien brustoin. En ciui oni vidis, che ili attendas ciu momente ion extraordinaran. Subite la cantoi ex silentis, cae super la convenintoi en nitro, formita pro el preno de grandega roc pezzo, montrigis la conata al Vinicius Crispus, cun visaggio quasau duon conscia, pala, fanatica cae severa. La oculoi turnis sin al li, quasau attendante vortoin de curagigo, cae li, veninte per cruco signo la convenintoin, parolis per vocio rapida, cae prescau simila al crio. Pentu pro viei pecoi, char la momento alvenis. Jen sur la urbon de crimo cae malvirto, jen sur la novan Babilonon, la signoro pluvigis pereigan flamon, eg batis la horo del iugio, colero cae pereo. La signora antaudiris sian alvenon, cae baldau vi lin gvidos. Sed li ne venos iam, ciel shafido, cio oferis sian sangon por oviei pecoi, sed ciel severega iugisto, ciu, en sia justezo, profundigos en abismon la peculoin cae necredantoin. Ve alla mondo, cae ve alla peculoi, char ne plu estos compato por ili. Mi vidas vin, Cristo. La steloi pluve falas sur la teron. La suno malumidas. La terro malfermidas en abismoin. Mortintoi levidas. Cae vi venas mese de sonoi de trumpetoi, mese de tacmentoi d'angeloi, mese de tondroi cae uraganoi, mi vidas vin, o Cristo. Cetiui ci vortoi ni exilentis, cae levinte la visagion, senis fixi la rigardon sur io mal proxima cae terura. Cae subite en la subterrajo audigis obtusa tondro, uno, dua, cae deca. En la flamanta urbo tutei stratoi de brul consumitei domoi
comencis falegi teren cun grandega bruo, sed al plimulto de la cristanoi tiui ci sonoi exainis clara signo che la terura horo alvenas, cer la credo pri la baldau occasonta du aveno de Cristo, che pri la fino de la mondo estis inter ili ec antaue generala, cae nun pli fortigis gin ancoreo la brulego de la urbo. Tial la timo de Dio ecregis la convenintoin. La naudek kvara fragmento de la romano de Henrik Sienkiewicz Quo Vadis en la Esperanto traduko de Lydia Zamenhof finas nian hodiaŭan Esperanto elsendon. Estos plezure, gesinjoroj, legi viajn rimarkojn kaj opiniojn pri nia laboro, pro kio ni anticipe dankas, same kiel pro via senavara subteno de nia laboro ĉe nia UEA konto. Vars strekoto, signorinoi kai signoroi, dis la raudo.